Khristali shitkasanga imaramnao saikorali ringkhalui ngathorwui ringkaphā salam kasā eina ngasoda, arui ngathorva ithumwui mirin hi khilākkhala kaji maramli shipmeikha Varivarāwui tui apam khanili ngahiaolaga machukrumngai. Mirin hi kupmeida explain sālala kasāngkhana, kha teomeikhalala angayung kathei chi ithum katonga darkar sai. Mi kachungkhana mirin hi aman kayākha sakkhala kaji hi athitlam jiakha, kazālapai, sālapai, iyara mirin akuplam raira chili chungkhamei phaningkhuilaga iya da ningai khama tarākha makhalei maningmana. Hi maram tarākhawui ngachaili khamataiya khabava, ili Varivarāna sangmikahai mirin chili zangda khalei chi makatheiwui vang einana da kachili khangui maleimara. Varivarāna ili sangmikahai mirin hi iwui phasā hi ngalei eina sākakhuina. Iwui manglā khakha sangmikahaina ili kharinga mirin akha onkhangasakna. Chi Bible portion akha, Genesis chapter 2 wui verse 7 li khayang atam tharan ina pāshoka, hithāda kapihaida lei. Chiwui thili Varena ngaleiwui chifa eina mi akha sākhuida, ana Tangkhulli kharingwui manglā mili sangmi. Chieina mi chi kharing sāhao. China, haokaphokli ithumli kathāda semna? Varivarāna semtangwon ili sangkahai hi, iwui phasā hiva ngalei eina sākakhuina. Kha ngalei eina sākhui chi Varivarāwui khakha sangmilaga ringngasakkahaina, kharinga onhaowa da hānga. Kharinga mirin ngasāthuikahaina. Chieina, iwui ngalei eina sākakhui hi moreina maram sāda shimānkapaiya, thikapai sāsālala, iwui manglā hiva Varivarāna katang makhavai sangmikahai khakhapa hiva, Varivarāli shitkasangbingna katang makhavai mirin ringra. Mashitkasangbingna katang makhavai kathi kaho chili vāra. Apam chili vāra. Chi mathingrik eina Bible li hānghaida lei. Okathuina chungkhameina mirinwui aman kasak hi, mi akhawui mirin aman kayākha sakkhala kaji hi chungkhamei apam kathumli ngahiaoda leida. Matailāk eina phasāwui mirin hili yanglaga, rimeikapta awui kathem thangkhamei, matui kathei, sākathei, skill chili yanglaga, as mi hi aman sakda leida, mi hi athemda, mi hiva sātheida, mai chi aman saklāk kahai mina. Ina chili mamashungmana, machilākmana, aman saka. Kha mipā chiwui mirin chi china onlāk kahaila, awui aman kasak chi china tangkahaila china. Maningsāmana. Ana okathui katongawui maramli theisālala, a khalattawui mirin matheiakha chili mangmakhami maleimana. Chieina, Psalm na hānga, Psalmist na kahāng, Psalm 49 wui 10 li, thangkhamala mangkhama thāda thirumsera. Katonga shimānra, thākha thihaiakha awui thangkhamei china ali kathāda ngatungra, thākha chi mirinwui akatang maningmada. Kakhaneli, mi kaikhana, awui kashāng, awui khalei, awui lan chili yanglaga, aman chi chieina chāng katam thāda, mirin aman kasak chili yangda lei. Mai kashāng, khalei kaho chi katonga leingai kala chi kannalāk kahai mirinna. Leiphalungra, leikhavaila hotnara. Khaleili khayon maleimana, ina mashungda Varivarāna sokhami chiding theiakha, kha ina theiki kajipava, ili Varivarāna somikahai lan china iwui mirin chiva maningmakho, chiva ili chishinkahai lan kho kajina. Jishu Khristana chiwui maramli Matthew chapter 16 li pātāshungakha, khi hāngkhala jiakha, ana tāmamanlaga, mi akhana okathui katonga samphanglaga, awui manglā shimānhaiakha khi kannakhala jina. Chi, chili tangkahaina, chili zangkahaina. Iwui mirin hi okathui katongalila iwui mirin aman sakmei chi chili zanghaina. Okathui hi ina khuishaplala iwui manglā shimānhaiakha aremana. Thākha mi akhawui mirin hi awui leida khalei lan chinala maningmana. Kakathumali, awui leida khaleiya position, awui authority, pamda khalei pamkhong chieina mina, a mirin chi chikathāna da chāngtamlaga chili onlaga, aman kasak chi chili value chi onda leida. As, kachui pamkhongli sākapamda, mi kachungkhawui akhava sāda chi kahaonai, khorumda lei mina okathuina. Khayāshi ngayida, khayākashi chi khangui malei. Kha ithumna theiki kajipava, pamda khaleiya akhavapa chila, yarui saikorala theiyapava, ali chipamkahai pamkhong hiva, ali kashik kha otpam khamina, chi a maningmakho, a maningmana. Pamda khalei mipā china, ina pamda khalei pamkhong hi i maningmakho. Hiva otphunko da phaningkina, chi maningakha, i chi, iwui pamkhong hi ina da khuikahai tharan chilina. Mikumo kongluikahai chilina. Maramva Bible li hānga, akhava chila rao thāda shimānra. Thangkha Varivarāwui mangāliva hakkhamei teokhamei maleimana, shimānsera. Kala Varivarāwui mangāliva ngaraichaina kāngning sāraokida. Chieina awui leida khalei pamkhong china a maningmana. Laa kashong khayang tharan mikumona sakmeikapta, lantingda khalei hi, yangzangda khalei khilikhala jiakha, iwui phasāwui vang einana. Iwui phasā hi phakham khavai, si churkanli lum khavai sā maningla, mathākhavai hotkhanā eina, bazar vāyanglu, sarina pemra, chivang mikumona lantingda khalei, question masālākla awui ningkachāng sariwui vang midalei. Shaiphā khavai vang eina market katonga chi, iwui thokhavai vang mang maningla shaiphā khavai kayākha tingda sādalei. Saikora phasāwui vang. Phāya, chi ithum phasā mathākhavai sāra, kala phasā pingpang khavai sāra chi phāya. Kathālala ina hi hāngngai baba, china iwui mirinla chi maningmana. Hospital li phungvālaga, kasaira jiakha iwui khalei katonga yorhailaga, mi phalungra, ngatang phalungra da hotnalaga, raikhavai kasā chi raikhavai hotnadalei. Aja coronavirus hiwui vang, aku hiwui vang eina okathuina, okathuiwui lupā khalei katonga horsanglaga, billion 7 lāngda khalei population hi ngatangkhui khavai da hotnadalei. Hi ithum katonga hotna phalungra. Hi katonga eina ithum ngarar phalungra, yuikhuira. Kakhamangva, ithumna ngatangkhavai hotnada khalei mirin hila, i aja kazāt hina ili, i masāchi sālala, i hila, atam ungshungkha thonghonva thira kho kajipa chi mamalaihailu. Thākha iwui mirin hi chili kathuk khamei, ngararda khalei rai chi yona machimana. Ithumna ngahāda khalei kasā chi mayona machilākmana, ithum ngahākhui phalungra, hi ngararkhui phalungra. Ringra, ithumna sāran chi sāshapkhavai ringra kha, ithum chili kathukmeida vāra. Manglārinva, iwui mirin, remember, iwui mirinva chili thukmeida zangkho, Varivarana sangmikahaiva ina theida khaleipa chi maningmakho chi ithum mamalaipaimana. Chieina, ithum katongana chi theipai khavai ina New Testament wui text akha, ithumna Luke chapter 12 wui verse 13 to 21 li khayang atam chitharan, chili khi sangkhala jiakha, Jishuli mi akha hi, ani chinao aniwui shimlui vang eina mashun chi yangsangmi khavai ana rāda rāpoya. Amei, nana khangachonmilu da shimluiwui maramli rākahāng tharan Jishuna ngahānkāda kahāng, ana mipā chili kala mibing chili hithāda hāngda. Chieina ana athumli hānglui, ning khariklu kala khangamarli ningshirlu, kajiya mikumo akhawui mirin hi awui lan tarākha khalei chili khalei maningmana. China tharhaira. Chi tāshum akha ana kashānga mangkhamā akhawui khararchan sāda. Chili pātāshum akha kashāngapa hi lan tarākha awui ningkachāng khaleili tai. Ava shap lei, awui ningkachāng lei. Chieina a langsohaoda. Kha mipā hina mangkhamā akhava a khipākhala da matheithu. Ana theida khalei awui pāngli singda khalei lan, ana kazipda khalei machum chiwui, sāmahamli lupā chumli sangda khalei chi katheina, awui theikhavā ana sākazā chi ana da khuisā china. Kha Varivarana ali sangmikahai manglāpa chi a matheithu. Chieina athumli, chikathā mili Bible na mangkhamā kashānga da hoi. Ana phaningda khalei saikora chi lan chimangli phaningpamda khaleina ava. Chieina Bible li kapā tharanva chi awui mirin maningsāmana, chiva lan sāsai. He kashānga, arui ngayā nawui manglā khuithuihaora. Chida. Thākha awui lan chi khi sāvaihaora do? Ithumna, Jishuna ithumli, Varivarawui tuina ithumli kahāngpava, i hiva, ina leida khaleiya lan chi shikailapai, iwui lan saikora kazip kahai chi i maningmana. Chi i maningmana. Iwui mirin aman kasakva chiwui khaleiwui amount kakātāna maningmana. Ina pamda khalei pamkhongnala maningmana. Iwui lan chiva thangkathi thang mili haimihaora da probably hānga. Ina matui kathei, ina sākathei, machuk katheila maningmana, chi i thithang shimānhaora. Kha ina, iwui mirin aman kasakva khikhala jiakha, Khristawui lungli ina zangda khaleipa china. Chieina, okathuiwui lan kachungkha khaleiliva, khamashung khikhala da katheipa china, kachangkhat mirin aman sakmei kachi ithum mamalaihaipaimana. Chieina, Bible li ara, akuplam ina tui pam akha khani haingaiva, Bible li kahāngpava iwui hiva, iwui leida khaleiya lan, ina pamda khalei pamkhong, ili Varena sangmida ina leida khalei skill chiwui kathem tangkhamei chi nala maningmana. Khikhala jiakha ili Varena sangmikahai manglā chi ina. China theila china. Iwui lanva, Varivarāwui nao akha sāhaoda, ina khuikida khalei shimluikat lan hiva, okathuina khamathāda kahaoda khalei, okathuina shivamda khaleiya, lupā, thingkham lapai, lui lapai, shakei lapai, katonga chilila, ili Varivarāna mikahaina chongmei. Shilāk eina hāngsi jiakha, ina shimluikākida khaleiya leiha chiva, okathuina yekkahai okathuiwui global map hili hakmei chiya, chili langmeida kazingram chili. Atang Jishuna kahāng chi, okathui katonga samphanglala manglā shimānna khi sāvaira da kha, iwui samphangran chiva okathuili hakmeida leida, katang makhavai kazingram chihaida lei. Iwui mirin chi chakka aman kasaka mina kaji ithum malaihaipaimanei. James na chiwui vang chapter 4 wui verse 14 chili, ithum mirin hiva phasā mirin, okathui mirin hiva leichui kathānei, hunkharā kangpannei, thangkha shimānhaora, thangkha thuiluihaora. Kha iwui manglā hiva, Romans 6:23 li, Varivarāna ili mi aman sangla ngatangmikahai Varivarāwui limit nei. Ana semmi, ana khakha sangmi, shimānkahaiwui eina ana naomayara chihorālaga ngatangmi thākha ina ringda khalei hiva Khristawui dala. John chapter 1 wui verse 4 li hāngkahai chi khikhala jiakha, iwui mirin hiva ara Khristawuinei. Khristali zangda i ringda khaleinei. Chieina, i Khristawui lungli ringda khaleinei. Ina rarsangda khalei mirin hi Khristawui lungli rarsangda khaleinei. Iwui kachihān chi Khristawuili, atazan chi Khristanei kaji ithum mamalaihaila, okathuina ngacheilala, situation na ngacheilala, kazāt kashi rālala, okathui raipao rālala, iwui wuklungli Varivarāna sangmikahai i mirin, manglā, phasā, ili ringkhavai sangmikahaiya, katang makhavai manglā rinpa chi i mamalaihaisei kaji hi, yaruili arui ngathor shimmeikha hāngmi khangainei, kala chi hāngmathinrumkha, machukrum khangainei. Ningshihairei, aja eina thuida, ithum phaningkhuiluishitlaga, oh, iwui mirin hi hiyākha aman saklamo, iwui mirin hi hiyākha chuida Varivarāna mihailamo phaningkhuilaga, iwui kasāsā khavāvā saikora Paulna kahāng thāda, ot sālala, machuklala, shailala, manglala, Khristawui tekmatei khavai kasā hina iwui khamatainei kaji mamalaihaisei. Saikorali Varivarāna somiranu. Kashik kaseihā sāsei. Ithum saikorali kasemma, apuk kapak kasemma, iwui mirin semkhamiya Varivarā, ningshilāk hairei. Chi matailāk eina, nawui khakha sangmilaga, nawui sakrin eina semmihai kasāwui vang ningshi. Moreina maram sāda tātunghai sālala, kathi kaho china munghai sālala, kharing kaho Varivarā china, katang makhavai mirin samphang khavai, naomayara Proho Jishu Khrista chihorālaga ithumli, kathi kaho chiwui eina ngatangkhuimi kahai chiwui vang ningshi. Aman china na cross li mikahai, ashee china ithumli ngatangman sāda mihaida, aja ithumli ningkhān eina okthuingasakta ningshi. Moreiwui rao masāluimanei. Varivarā nana mikahai mirin, nana sangmikahai thangkhamei, nana somikahai lan, nana chipamkahai pamkhong saikora hiva, Varivarā nana mikahai mirin hi shichinlaga, nana mikahai lanbing shichinlaga otram ngathālu da sokhaminei. Kha iwui mirinva Khristawuinei. Varivarā nawui vang ringthei khavai, khamashung sāthei khavai, na thāda tharda okthuithei khavai, kala nana ithumli ngarānmihai kazingram chi atazanli yanglaga ringthei khavai ithumli somilu. Ngathor ithum kachichāwui apam ngatei ngateida pamsālala, ina ringda khaleiya mirin hiva Khristawuinei. Khrista zangda ringda khaleinei chi phaningkhuilaga, nali angayung sukhuida, nganaimeida, ngavapmeida ringthei khavai somilu da, akhamang kajiya Proho Jishu Khristawui ming singda, Ishāvāwui pamkhongli yangkāda sokhami kaponei lumashanda khuimilu. Amen.